Watenya zora ba ham zora no bo khichiri songai jar na nai jong Hamza kıyacak da. Ay bu bir kıyacak ulan. Kıyacak ayı nereye sıvarma diye sıvarma tabii. Daha iyi rong ya ba. Ne yaptı bu kıyacak da. Ah, bung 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 bung. Samni chair ba? Samni chair? Hah? Hamza ke? Hamza ke? Tini kang oats cerelac senamnai rice by dal cerelac to klai pe khata ke oats cerelac amke makhana aban sakang yogui na garana ya joto no yogui na jak oats bo kise yogui na jak moi kise khamnas nai thaka kang abo joto no ta grind khainai ne Em pura khamanya. Engko cin khatole boy biang ba ayang ko Ya bu kucing kata apa bu kita. Pura kata ke apa sama. Uba hungkai. Ninda pensiunan kai beda. Foto bujang thanglai gai ko kheto mai ko chok ma bagai warle ang gi jong na Má cái mày hành động không có nặng là quan trọng. Tuy có chốc tung Ê, dân người đi qua không được. Đâu bọn phụ nữ cái gì à? Hai. Hello. Ang tabog yang keto bakak
bufang to lawa asuk watai kabang ma phaimani ya gulo ang watai thagbai paine yang chraina tu phaimani khetorok naina bagai khetorok tam dong kanai angkai yang to asuk kunong lia just khetosimi tei pumunya tei ran thata takai angkai bunya yang jagawo angkai to river gana nodi rok gana angkai aboni bagai tei tor khata baksa angkai nok rok tei pungbai kha tei pungbai mani ya gulo borok ma thangbai kya nok ya kare nok phuk ya kare ma thangbai kya belai no tam nai bsat kosto nangkhana nijini nok nam theke kuljak nogoi every tam hinai status WhatsApp status Facebook story rok nugui belai no tam ne kha khamu even ani obukhnai ani dada koto te dara kusu borok to agor tolan tongbayo dara kusu ke rada nogor bukhak bongni nogo bodai hapka agora rok sinselai su jongsibu gai dada songni hingke to Obrinogor yang Indronogor bekhakta hingke aro bo tei pungkha but nogo hablia bongni nogo tei hablia but hape no jotto dige no onko tei pungjakta island haing to habong na bo hingke puskang simi bongni nogo karen kerei tei kerei hingke bawa no baini ro phon tuni dinyan hin kata nga bawa thana soya aron tongnai borok bai nga tei grei phano kol ni tei dong kol ni sebai nai nalai ta ngai hagen tonglai kha borok bo nga tei bo tabu khai tikisa kesep kha ni sao bongna gana gini ni nok rok ngai to keluk thangbai ka tei bisingo bong ni ke building ngai nai dui talawo tong borok sini yango hangka to mura jaga blang ka tei nya tei river bokre nodi bokre abon bagai teima kare abon bagai gabon yang ceranya tu bicara bo chele jak suka nok bisingo ma ngo diaper asa ke mathu braka o watio riboran yang ka ba hana bele lai tong layo ang yang kheto nasing ge kheto bunai thok suka kekrang ngai nai thok ka or to nai thoko but alka jaga to omte yable sin alka jaga hangkai tei mangse koso goi mai rok nosto ong bai sinai ta ayang rok hangka ba dongbol bukha gain South Tripura marung kuka lama rok phati wisi thangwasi so ang pray khayo situation no data phaidong ne belai no situation ekdom worse and worse ngsoka ngai tabu till tini jora to school college autonom close ko ngate declare boria ko bufu kholok nai jotono rescue mangse khlaile tonglai kongka tei kese bia ko ngko Agartala obo ngate kubunya yang para rogo bo ngai abono pray khayo jotono pray khaibe di nongni prayers toni di sini haste ne bagai agi ni haike sim jelang ma chonai rok ngato borok atam khajinai borongni soul peace rest in peace ante kuno sanam sunglia tabok na yun ang biyan ko wala si ya raso tong ayo ba 차린다 벤치 깜짝이야 차린다 네? ning biskut jawa ma nasi goreng ko
Mulut tam saya sampai dah. Cara habis sih tiba ya. Kuki tiba. Jauh orang sini terus ya koran pelaksan. Bodel kuki tongkat. Ada yang sama tuh perlu apa? Ya kan. Ma, warisok. Kalau kata dokter ini dah. Tatang deh. Cek lagi. Papa di. Dah, cek lagi. Sampai. Wah. Oh, huyu. Yang nanai, bonus nanai. Hago, bobo, ya ke huyu. Saka bobo. Naik sih kak. Robo. Naik sih kak. Nunggu cek deh tabo. Cek Jakarta. Cek deh. Cek gua. Nah deh. Cek deh gua. Yang sama sao. Telan since. Oh, karen rok nangan. Om 멋이다 스탠 페노머. Orang off kaitne. Wati thakable thushide. Ham. Hamu. Ham jara. Ab ta cha de. Tam problem ni nikai. Huh? Today. Gi. मेरे चा तुयादा हाँ तुयादा भाजे हरे